There's a lot of noise. Yeah, thank you. All right, so the structure of the burial rite is the following. There will be a short prayer followed by the Benedictus antiphon, then the canticle of Zachary, and the antiphon. At the very end, there will be one final prayer. And the first prayer reads as follows. Let us pray. O God, by whose mercy the faithful find peace never ending, vouchsafe to bless this grave and appoint thy holy angel to stand watch over it. Absolve the soul of he whose body is laid to rest in this place from every bond of sin, that along with the company of all the saints, he may rejoice in singing forever. Oremus. Deus, cuius miserati animae fidelium requiescunt, hunc tumulum benedicere dignare, eique angelum tuum sanctum deputa custodem, equorum carumque corpora sepelitur, animas eorum ab omnibus absolve vinculis delictorum, ut in te semper cum sanctis tuis sine fine laetentur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me, non morietur in aeternum. Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebi suae, et erexit cornu salutis nobis in domo David pueri sui, sicut locutus est per sanctorum, qui a saeculo sunt prophetarum eius, salutem ex inimicis nostris, et e manu omnium qui oderunt nos, ad faciendam misericordiam cum patribus nostris, et memorare testamenti sui sancti, ius iurandum quod iuravit ad Abraham patrem nostrum, daturum se nobis, ut sine timore de manu inimicorum nostrorum liberati, serviamus illi in sanctitate et iustitia coram ipso omnibus diebus nostris. Et tu, puer, propheta Altissimi vocaberis, praebes enim ante faciem Domini parare vias eius, ad dandam scientiam salutis plebi eius, in remissionem peccatorum eorum, per viscera misericordiae Dei nostri, in quibus visitavit nos oriens ex alto, illuminare eis qui in tenebris et in umbra mortis sedent, ad ad dirigendos pedes nostros in viam pacis. Requiem aeternam dona ei, Domine, et lux perpetua luceat ei. Ego sum resurrectio et vita. Qui credit in me, etiam si mortuus fuerit, vivet. Et omnis qui vivit et credit in me non morietur in aeternum. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Pater noster. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. A porta inferi. Eruit, Domine, animam eius, requiescat in pace. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Fac quaesumus, Domine, hanc cum servo tuo defuncto misericordiam, ut factorum suorum impeniis non recipiat vicem, qui tuam in votis tenuit voluntatem, ut sicut hic eum vera fides iunxit fidelium turmis, ita illuc eum tua miseratio societ angelicis choris, per Christum Dominum nostrum. Amen. That is, we beseech thee, O Lord, deal mercifully with thy servant departed, that he who aspired to do thy will may not receive punishment and recompense for his deeds. For as here on earth the true faith joined him in fellowship with the faithful, so in the life beyond let thy mercy unite him with the choirs of angels, through Christ our Lord. Amen. Requiem aeternam dona ei, Domine, et lux perpetua luceat ei. Requiescat in pace anima eius et animae omnium fidelium defunctorum, per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. You are welcome to sprinkle the grave. Yeah, you can take them back and photograph it. Pressing, just do it, yeah.